Si. Men, ainda bu ta bende entrada pa diskoteka? Mos, N ta bende si nha manu, pamodi? Bale, N mesti dos entradas, pamodi ami sta ku nha dama, enton N kre sai. Dos entrada? Dos entradas. Dos entrada. Ok, mon, nton dja li, di li dos ora, nu ta ora na kel kona puni ki N ta ki dama na komishu, bu ta lenbra? Oh, klaro, kel-li é istória pa rekuerda, nha manu. Nton, aki dos ora nu ta oi la, nha manu. Nton, dos ora la? Dos ora nu ta oi, fika fixi nton. Bale, fixi nton. Ami ta termina ntrena, ami ta bai na kasa, ta da un Nton, nu ta oi. Dos ora. Venga, txau. Oh, punheta. Xiii, mo, dja N fasi nogósiu, nha manu, dja N fasi nogósiu. Dos entrada N ta bende na 15 oru, no, 15 no, 20. Dos entrada N ten 40 pos. Pa N txoma nha dama li pa N si nu ta kume fora oxi. Si! Ya, minina, odja, la noti N ta txoma pa nu kume fora. La na ke kau ki bu gosta, ki rastoranti ki gosta. Ok, benga, logu N ta txoma, logu N ta txoma N ta konfirma sena, ya? Benga, te logu. Te já, un bejinhu. Mua! Ai, txau. Ya sta bon. Ya sta bon, ya sta bon. Un, dos, bai. Mulheres, e não tá matando. Hoje tá fazendo exercício de verdade na casa. Oh, pa N txoma nha brother li pa entrada. Ya. Carlinho! Mas obi li, yoli, mesti dos entrada, yobi. Dos entrada pa ke noiti li. Yoli, aki media hora N ta txiga la. Pripara kel entrada la, mos. Ok, media hora N ta txiga la, bu ta, nu ta bai sena. Benga, txau. Xe, oh, xegó. Kuza, ih, panaxi. Puta madre. Nu bai, nu bai, nu bai. Eh more nha mano! Nha mano! Tudo bem? Tudo fixe. Já me prometeu nha mano, prometeu dos entrada. Dos entrada. Fixe nha mano, fixe, fixe. Já buka ella. E olha, na porta aquela entrada ele está 50 euro nha mano. A mim como concheu, o Samu não tem confiança e tal. Dá de comida, dá de pique não tem concheu nha mano. Já entra para 20 pós nha mano, cada um. De 50 a 20. Yeah, nha mano, só vou xinta man cracheu. Abo que ele tem um chip dentro dele, então o cara na porta, simplesmente botar assim e agacho tá apanha com com máquina, pat pit, e eu entra de uma, nha mano. Ah, tecnologia. Eh, nha mano, eh, tem um problema. Que problema, nha mano? Mete três entradas mais. Três entradas mais? Não, deixa nós também, caralho. Foda, mano, você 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 que custa mais para que duas entradas ali, vou conseguir botar bem se botar que três entradas mais, caralho. Mano, tem que estar para telefone, controla com o gajo, monte cena, deixa nós também, mano. Foda, mano. Ei. Nha mano, horas que N ta txamau, ta pidi dos entradas, ami ta fala primeiro ku nha dama pa sai, enton era dos persona, bo ta odja? Enton horas ke mulher ta sai, ta sai ku tudu si amiga, enton ora el ta fla, no, N ke sai ku Baka, N ke sai ku ku Natalia, N ke sai ku si puta madre, nha mano, gosi di mesti tres entradas mas, mos, bu tene tres. Bu ten tres entradas mas, nha mano? Mos, mo, abo trema no, mo, no, mo, trema ka tra no, nha mano, abo trema ka tra, mi N ta entendeu ma, bu ten ki ntende na nha trabadju, nha mano, abo fla dos entrada, i nan ta txomau, nan ta konfirmau sena, dos entrada, nha mano, i fla, dos entrada, gosi na mi ku dos entrada, ku bu ten fla ku ma, ma, ma bu kre tres entrada ma, nha mano, ha? Na, dexa no tanbe, mo, foda, mo, ok, nton pa ka ke dos entrada, N ta ben ku tres entrada ma, nton. Para, nha mano, N ten otru problema. Ya, ki problema gosi bu tene? Mi ten so un bilheti di 100. So un bilheti di 100 ku tene? Ya, nha mano. Ok, la ka problema, mo, dan, dan, dan ba troka sena, mo. No mira, mejor bu ta dan tres entradas, ami ta dan 100 pox y se fini, fácil nha mano, negocio fácil. Foda nha mano, foda nha mano, dan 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 dan, na bo ku bo ka tra pa fasi negocio serio no mo, mesa ma bo era mas serio nha mano, foda nha mano, abo nta txoma nta fla tres dos entrada, bu ta fla dos entrada, inda la bu konfirma sena, nta konfirma sena nha mano, nta konfirma sena nta bem disim, ko bu ta fla komo kre tres entrada mas nha mano, abo kile kuse nha mano. Ha? Nha ka fala ku nha dama oxi ma no ta kumi fora nha mano na restaurante nha mano kosi bu ta bu ta fase ke merda li nha mano abo kre kuse nha mano ha abo kre kuse nha mano no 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 mo mo abo bu ten ki ta juda algen mo mi fla dos entrada nha mano mi ta tra dos entrada bu ta bu kre tres entrada ma. nha mano, kel kuzê nha mano. Ah, bu kre bu kre no ku bu toka no, bu kre 3 entrada ma nha mano. Bu kre 3 entrada ma nha mano. Ba toma na ku di un Sancho nha mano. Ma ka ten folha mos. Si bu ka ten dinheru, pamodi ki bu ta promete sena bu mudjer? Pamodi ke bu ta promete sena bu mudjer? Si bu ka ten dinheru nha mano, ka bu promete sena bu mudjer. Omi si dinheru é ka omi nha mano, fidja da puta!